Nyob zoo rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom nkauj muam nraug nus sawv daws tag nrho tib si na. Zoo siab ntau uas hnub no kuv yuav los hais txog ib zaj dab neeg qub qub puag thaum ub rau peb sawv daws tau mloog na. Yog qub qub puag thaum ub lawm. Los hais tias qub qub puag thaum ub no mas yog hnov tej laus luag tham ua ntu zus los mus lawm xwb, tsis muaj pov thawj tim khawv uas yuav los hais qhia tau hais tias yog nyob rau txheej thaum no los puas sis txheej thaum no, cov tshwm sim nyob rau thaum ntawd los lawv kuj tau tag sim neej tas lawm na. Yog li ntawd, tej laus ib txheej tham rau ib txheej, ib tiam tham rau ib tiam lawm xwb. Ces yog li ntawd thiaj li yog dab neeg lawm. Thiab tej laus luag pib hais los luag tsuas hais tias yog puag thaum ub no lawm xwb. Ces yog li ntawd kuv yuav pib raws li tom hauv ntej no kom tsis pub nkim lub sij hawm, peb sawv daws los mus mloog tau. Nyob rau thaum ub, lub sij hawm thaum lub ntuj tso ntiaj teb tib neeg los nyob rau hauv ntiaj teb los tshwm sim muaj Siv Yis Tsheej. Lub sij hawm thaum Siv Yis Tsheej tau khiav nce rov qab rau saum qaum ntuj, tau muab twj neeb twj yaig pov rov qab rau hauv ntiaj teb na, ces tib neeg ntiaj teb khaws tau, cov khaws tau Siv Yis Tsheej cov twj neeb twj yaig, ces cov no ces yog cov yuav txawj neeb txawj yaig os. Ces yog li ntawd, lub sij hawm thaum ntawd lub ntuj thiaj li tso cov tsiaj los mus nrog tus txiv neeb txiv yaig los ua neeb ua yaig rau hauv lub ntiaj teb los kho ntiaj teb tib neeg na. Ces yog li ntawd, tus uas npua, tus npua mas thaum lub lawv tso los pem ntuj los mas nws yeej hais tias nws los, tus npua no nws los mas nws yuav los nyob, nws yuav tsis ua ib yam dab tsi hlo li. Nws yuav los nyob noj luag kauv tes kauv taw, tab sis mas yog luag yuav kom nws ua dab tsi no los nws yuav ua tag nrho na. Mas yog li ntawd thiaj li muab tus npua no coj los kho ntsuj kho hlauv, txhaws qhov ploj qhov tuag ib xyoos 12 lub hlis na, ib xyoos 12 lub hlis. Ces yog li ntawd thiaj li yuav muab tus npua coj los siv rau qhov no. Thaum ub tus npua mas yog hais tias siv tas mas sawv daws puav leej tsis muab tua noj, sawv daws puav leej muab tso rov qab mus nyob nyob tag nws lub yim txwv mas nws mam li tuag nws lawm xwb no na. Tab sis los rau txheej tom qab no ces ua neeb ua yaig ces sawv daws tuaj nyob ib tse ib tse, ces tsis muaj dab tsi noj, ces thiaj li muab tus npua coj los tua noj es tseg lub pob tsaig no na, tseg lub pob tsaig txwm ib xyoos 12 lub hlis ces mam li txog kiag rau lub qab tsiab ces mam li ua neeb xa mus thov dua ntaub dua ntawv siab rau pem Yawm Saub lub rooj ntaub na. Ces yog li ntawd thiaj li muab lub pob tsaig hlawv rau thaum ntawd nrog cov nyiaj txiag xyab ntawv xa mus thov dua ntaub dua ntawv tshiab no na. Ces qhov no ces yog tus npua. Dhau kiag ntawm tus npua los ces muaj tus qaib na. Tus qaib no mas luag tej laus luag siv coj los hu plig, hu plig thiab lwm sub los puas sis quas vij sub vij sw txhua tsav txhua yam. Tos tej laus luag ho muab coj los siv rau tej no los tus qaib no mas nws yog ib tug uas paub ntuj sia. Lub sij hawm thaum ntuj yuav pom kev muaj sia, nws paub ntuj sia ces nws kuj qua rhawv rhev hu lub hnoob tawm tuaj, hu kom lub hnoob tawm tuaj pom kev rau ntiaj teb tib neeg tau mus ua noj ua haus ua liaj ua teb, nrhiav noj nrhiav haus no na. Los tus qaib yog tus hu. Tsis tas li ntawd los tus qaib tseem yog ib tug uas mus raws tau ntsuj tau hlauv, cov ntsuj plig uas poob rau yam kev yam ntsuas, poob rau tom liaj tom teb muaj dab muaj tsov hem, poob rau nruab zoov nruab tsuag lawm los tus qaib nws kuj muaj peev xwm mus raws tau tib si rov qab los. Tsis tas li ntawd los yog tus uas mus thawj dua thiab mus fab ntaub niaj ntawv xyoo pem Yawm Saub lub rooj ntaub lawm los tus qaib kuj mus raws tau tib si rov qab los. Ces yog li ntawd ces thiaj li siv tus qaib coj los kho ntsuj kho hlauv thiab lwm sub yuam sub txhua tsav txhua yam no na. Ces yog li ntawd, dhau kiag ntawm tus qaib los lawm, ces yog tus dev. Tus dev no mas yog ib txhia mas lawv hu ua tus dev, ib txhia mas lawv hu ua tus aub no na. Tab sis peb Hmoob tiag tiag mas peb hu ua tus aub no. Tus aub no ces tej laus lawv siv coj los quas dab, quas dab tso poj ntxoog na, coj los quas dab tso poj ntxoog. Yog li ntawd, mas keeb kwm tus aub mas thaum ub lub ntuj tsis cia lub teb tsis raug mas aub thiab tib neeg mas thiab dab mas sawv daws puav leej pom kev nruab hnub thiab hmo ntuj tib si. Tab sis mus txog rau pem Yawm Saub ces Yawm Saub hais tias aub thiab tib neeg no mas nej nyob nruab hnub, mas dab mas cia dab nyob hmo ntuj no na. Ces yog li ntawd Yawm Saub tau muab cais tseg cia li no, ces Yawm Saub thiaj li tso tib neeg thiab aub thiab dab rov qab los rau hauv ntiaj teb na. Ces tib neeg thiab aub nyob nruab hnub ces dab nyob hmo ntuj lauj. Ces hmo ntuj ces tib neeg tseem pom kev thiab aub pom kev thiab ces pom dab tuaj ces tsis nyiam lauj, ces tseem muab dab caum ntaus no na. Muab dab caum ntaus, muab dab caum tua ces muab dab caum caum ntaus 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 tua tua ces dab tuag yuav tas lauj. Ces dab thiaj li mus rau pem Yawm Saub, rov qab mus pem Yawm Saub mus hais rau Yawm Saub tias, Yawm Saub, koj hais tias kom peb mus rau hauv ntiaj teb, cia peb nyob hmo ntuj, neeg thiab aub nyob nruab hnub no, tab sis mas tam sim no ces nruab hnub los neeg thiab aub nyob, hmo ntuj los neeg thiab aub nyob, lawv muab peb caum ntaus caum tua peb tsis pom qab nyob tag li lawm. Ces tuaj hais rau koj uas yog Yawm Saub, seb koj yuav hais li cas rau peb uas cov dab no na. Ces thaum no Yawm Saub thiaj li hais rau cov dab tias, Yog li ko xwb mas nej txhob me siab, cia kuv mam li hu neeg thiab aub tuaj. Ces tom tag li no ces cov dab rov qab los lawm. Ces muaj ib hmo ces Yawm Saub thiaj li hu cov neeg thiab aub mus rau saum Yawm Saub. Ces Yawm Saub thiaj li hais rau neeg thiab aub tias, Kuv twb yeej cais tias kom nej neeg thiab aub mas nej nyob nruab hnub, hmo ntuj mas cia rau dab nyob no ne. Nej muab nruab hnub los nej nyob, hmo ntuj los nej nyob thiab. Nej muab cov dab ntaus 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 dab tuag yuav tas dab tsis pom qab nyob li lawm mas yog li ntawd mas kuv tsis pub nej nyob hmo ntuj lawm na. Yog ntawd mas hu kiag tus neeg, tus neeg koj los tom no. Ces tus neeg thiaj li los kiag rau ntawm Yawm Saub, Yawm Saub thiaj li tsawv nkaus tau ib teg tshauv tib nphoo rau tus neeg lub qhov muag. Ces thiaj li noog tus neeg tias, Koj puas tseem pom kev? Tus neeg tias, Tseem pom me me thiab. Yawm Saub rov qab tsawv nkaus ib teg tshauv tib nphoo rau tus neeg lub qhov muag, Koj puas tseem pom kev lawm? Tus neeg kuj teb tias, Kuj tseem pom me me thiab. Ces Yawm Saub thiaj li tsawv kiag ib teg tshauv rov qab tib nphoo rau tus neeg lub qhov muag, thiaj li hais rau tus neeg tias, Koj puas tseem pom kev lawm? Ces tus neeg tias, Tsis pom kev li lauj, tsaus ntuj nti xwb lauj. Yog li no mas tau lawm. Ces tus aub pom li no lawm na, tus aub pom li no ces tus aub paub lawm. Tus aub mas tiag tiag mas aub tsis yog ib tug ruam na, aub mas yog ib tug ntse na. Ces Yawm Saub thiaj li tias, Yog li ntawd mas tus aub koj los tom no. Tus aub thiaj li txa zog los rau ntawm Yawm Saub. Yawm Saub tsawv kiag tau ib teg tshauv tib nphoo rau tus aub lub qhov muag. Ces tus aub mas nim ua txuj mob ua lim ua lob ho. Tus aub tias, Mob dhau lawm lauj. Ces tus aub nim nti ua lim ua lob nim tsab quaj ib kuag kuag nrog thiab. Tsis pom kev li lawm no ces Yawm Saub tias, Yog li ko xwb mas tau lawm. Ces yog li ntawd ces niaj hnub nim no ces tus aub thiaj tseem pom kev hmo ntuj no na. Ces yog li ntawd tej txiv neeb txiv yaig luag thiaj li hais tias yog li ntawd mas tus aub tseem pom kev hmo ntuj, ces thiaj muab tus aub coj los roos tus tib neeg, roos tus ntsuj tus hlauv, coj los thaiv coj los quas dab no na. Vim rau qhov tias tus aub haj tseem pom kev hmo ntuj ces dab tuaj los pom, dab tsov poj ntxoog tuaj los pom, dab dab tsi tuaj los nws pom no na, mas thiaj li muab tus aub coj los siv roos tib neeg thiab thaiv dab poj ntxoog, dab tso txhua yam li no, mas txiv neeb lawv thiaj siv tus aub los ua li no no na. Ho hais txog tus me ias, tus me ias na, tus me ias los sis tus tshis, mas zaj no mas kuv yuav hu ua tus tshis no na, vim rau qhov tias ib txhia nej hu ua tus me ias no, tab sis ib txhia nej kuj tseem hu ua tus tshis no mas yog li ntawd mas kuv yuav hu tias tus tshis no na. Ces tus tshis mas thaum ub tus tshis los pem ntuj los mas tus tshis thiab tus zaj mas ob tug mas yog ob kwv tij. Ob kwv tij na, mas yog li ntawd los pem ntuj los mas tus zaj hais tias, Ob tshis, wb mus txog rau hauv ntiaj teb mas wb yuav tsum mus kav nruab tiv txwv. Tab sis tshis hais tias, Ob, tshis li tshis tsis nyiam nyob nruab tiv txwv, Tshis los txog hauv ntiaj teb mas tshis yuav los kav nruab nqhuab xwb no na. Qhov hais tias tus tshis thiab tus zaj no mas ob tug yog ob kwv tij mas ob tug yeej muaj ob tug kub nkhaus nkoos ib yam nkaus. Tsis tas li ntawd los ob tug kuj muaj ib plaub pob tsaig ib yam nkaus li thiab. Ob tug mas yog ob kwv tij. Ces yog li ntawd ces ob tug sib cam pem ntuj los mus ces cam tsis mus tsis los cam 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 los ti hauv ntiaj teb lauj. Ces cam los ti hauv ntiaj teb ces tus zaj thiaj hais rau tus tshis hais tias, Tshis, yog hais tias kuv hais npaum li cas los koj tsis kam mus nrog kuv kav nruab tim txwv li, koj yuav kav nruab nqhuab xwb no mas kuv hais li no rau koj na. Koj mas tsis toom tuaj txog ti ntawm kuv ciam dej ciam av li na. Yog hnub twg yog koj tuaj txog ntawm kuv ciam dej ciam av mas kuv yuav ua dej liab dej ntsuab nphau tib nphwv los muab koj nyab, muab koj nrau ntag na. Ho tshis los tshis yeej tias, Zaj na, yog tias koj hais li ko na, koj mas tsis toom tawm hauv koj ciam dej ciam av los rau saum kuv nruab nqhuab kuv ciam dej ciam av li thiab na. Yog hnub twg koj tawm saum nruab tiv txwv los rau saum kuv nruab nqhuab los rau kuv ciam dej ciam av mas kuv yuav muab koj caum nrau kiag ntag na. Hais li no ces yog li ntawd tshis thiaj li los kav nruab nqhuab, ho zaj thiaj li los kav nruab tiv txwv no na. Ces zaj mas nyob hauv dej xwb os, tshis mas thaum ub mas yeej los mus tsis tau ti hav dej li na, mus ti hav dej thaum twg mas dej yeej txaws tib nphwv tuaj ntag. Mas yog li ntawd mas tshis mas yeej tsis mus ti cov hav dej loj li na. Ces tshis nyob nruab nqhuab mas tseem hais tias ntuj lub ntuj tsis los ib kob nag li los tshis yeej nyob tau, tsis tas li ntawd los yog tsis muaj ib lub dej li los tshis yeej nyob tau no na. Tshis los nyob rau nruab nqhuab, tshis noj tau txiv tov txiv yam nroj tsuag puas tsav puas yam tag nrho hauv lub ntiaj teb no tshis yeej noj tau tsis tuag li ntag. Tseem tsis hais tshuaj kuab tawg hnyuv tshuaj noj tuag los tshis yeej noj tag nrho tshis tsis tuag li na, noj tag nrho txhua yam nroj nyob rau lub qab ntuj khwb no tshis tsis tuag li. Ces yog li ntawd tib neeg na, tib neeg thiaj li hais rau tshis tias, Ob tshis, koj mas koj yeej noj tau txhua tsav txhua yam nroj hauv lub qab ntiaj teb no lawm ntag. Tab sis mas tshuav ib yam, tshuav ib tsob ntoo uas koj noj tsis tau na. Tsob ntoo ntawd yog nyob saum lub hli, tsob ntoo ntawd mas yog ntoo kuab muag tsuam, mas koj tseem tsis tau noj tsob ntoo ntawd. Ob, mas tshis yeej cia siab ntsoov hais tias yuav ua li cas thiaj li yuav mus noj tau tsob ntoo ntawd saum lub hli xwb. Mas yog thaum twg leej twg muab tshis tua noj los sis muab tshis ua cas mas tshis yeej tuag nplaig hlauv leg rua muag ntsia ntsoov saum lub hli lawm na. Vim rau qhov hais tias tshis yeej tseem cia siab ntsoov hais tias ib hnub twg mas tshis yeej yuav mus noj kom tau lub tsob ntoo kuab muag tsuam saum lub hli saud xwb no na. Mas yog li ntawd mas lawv thiaj li coj siv tus tshis, tej txiv neeb tej thiaj siv tus tshis coj los thaiv dab zaj, thaiv dab zaj. Thaum twg yog tias muaj dab zaj raug dab zaj lawm no mas lawv siv tus tshis no coj los kho. Tus tshis no mas nws noj tau txhua tsav txhua yam nyob rau lub ntiaj teb no nws tsis tuag mas luag thiaj li muab vij sub vij sw ub no txhua tsav txhua yam noj rau tus tshis no ev kom mus lawm rau zaj poob tog hnub poob qho no na. Mas yog li ntawd tus tshis no luag thiaj siv coj los tiv thaiv cov dab zaj li no. Tsis tas li ntawd los tshuav ib qho mas tus dab zaj no mas Hmoob mas Hmoob tsis teev hawm tus dab zaj no. Yog muab hais ncaj ncaj mas Hmoob mas ciaj caub nrog tus dab zaj no mas Hmoob thiaj muab tus zaj hu ua tus dab zaj no na. Ho yog tej nyuag pub yib pub thawj los puas sis tej nyuag kuj loom los tsuas mab daum tej mas luag teev hawm tus dab zaj no. Mas yog tias luag pom tus dab zaj no los puas sis muaj tus dab zaj no mas luag thwm tau hais tias yog ib yam zoo rau ntawm luag lub neej mas luag thiaj teev hawm tus dab zaj no. Ho peb Hmoob mas peb tsis teev hawm tus dab zaj no. Tus dab zaj no mas peb tsis teev hawm mas peb thiaj muab hu ua dab zaj no na. Mas yog li ntawd Hmoob mas nej saib zoo zoo mas Hmoob tsis nyob nruab teb tiag os, Hmoob nyob rau saum tej laj roob siab, pem tej toj roob hauv pes uas dej nyab mus tsis txog xwb no na. Txheej laus thaum ub mas lawv yeej nyob li no vim rau qhov hais tias Hmoob tsis teev hawm tus zaj no ces Hmoob pheej muab tshis coj los tiv thaiv tus zaj no ces zaj thiab Hmoob ces tsis sib hum no na. Tsis sib hum tab sis mas tshis thiab Hmoob mas ho sib hum no na. Vim rau qhov tias tshis mas tshis pab Hmoob tawm dab zaj no na. Ces yog li ntawd thaum uas Hmoob tsis teev hawm tus dab zaj no ces zaj tsis txaus siab ces zaj thiaj nphau toj pob hauv pes coj los txhub zos Hmoob no ces Hmoob thiaj nyob tsis tau nruab teb tiag. Hmoob thiaj khiav nce laj roob siab, tej toj roob siab uas dej nyab tuaj mus tsis txog es zaj nphau toj roob hauv pes los kuav Hmoob tsis tau, Hmoob thiaj li khiav mus nyob li no lawm no na. Ces yog li ntawd, thaum uas lub sij hawm uas ntuj qhuab qhuab, Hmoob tsis tau dej siv, Hmoob nyob toj roob siab Hmoob tsis tau dej siv lauj no ces Hmoob thiaj li mus yos cov pob tsawb liab uas loj loj uas yog tsawb liab tiag tiag uas nyob rau tej laj roob siab, toj siab uas txias txias no no ntawd los ces muab txiav los ces muab coj los txhua tes ntxig tes ntxig taw txua zoo nkaus tus me ias ces muab coj mus ntsaws rau pem tej qhov dej txhawv na. Ces thaum muab ua li no ces tus dab zaj nws tsis nyiam tus me ias ces yog li ntawd ces nws yuav ua dej nphau los mus, los tso dej hlob hlob, tso dej nag tej los mus, ces kom tshoob tus me ias no mus no, tus me ias uas yog tus tshis no, kom tshoob tus tshis no mus no ces yog li ntawd ces tib neeg ho tau dej siv thiab no na. Mas qhov no mas kuj yog Hmoob tej laus thaum ub luag tej kev tshawb fawb xwb, tsis muaj pov thawj tim khawv ib yam dab tsi no na. Hmoob tej kev tshawb fawb thaum ub tej laus txiv neej txiv yaig lawv tham los mus xwb no na. Mas yog li ntawd, lub sij hawm thaum uas lawv ua li no ces ua rau tus dab zaj nws tsis nyiam tus tshis, thiab tus tshis thiab tus dab zaj ob tug tau cog lus tseg lawm ces yog li ntawd nws thiaj li yuav ua dej nphau tej los no na. Qhov no mas yog uas tus tsiaj, cov tsiaj uas nws raws tus txiv neej txiv yaig los kho mob kho ntsaj kho noob neej rau hauv lub ntiaj teb mas muaj raws li no thiab lawv siv raws li uas kuv tau hais los tseg los no no na. Tsis tas li ntawd los kuv yuav piav me ntsis txog rau ntawm txiv neeb txiv yaig. Mas tus txiv neeb no mas, tus txiv neeb mas nws yuav tsum txawj ua neeb, kho tib neeg, kho ntsuj kho hlauv, kho mob puas yam tsav, ntiab mob yuam ntsaj, ntiab dab yuam seej, yuam vij sub vij sw txhua tsav txhua yam mas tus no mas lawv hu ua txiv neeb no na. Tus txiv neeb mas nws yuav tsum yog li no. Ho tus txiv yaig no na, tus txiv yaig, tus txiv yaig mas yog muab hais los tiag tiag mas yog tus hwj sawv ntag. Tus txiv yaig mas yog ib tug uas txawj saib neeb, txawj saib neeb. Tsis tas li ntawd los txawj tsawv neeb thiab. Yog hais tias leej twg lub luj luag neeb yuav tuaj duav tau kho tau mob kho tau ntsaj no los no ces tus txiv yaig no yog tus tsawv, ces tsawv tau leej twg ces thiaj li yuav mus hu leej twg tuaj ua neeb no na. Qhov no los tus txiv yaig mas nws tsis txawj ua neeb os, nws txawj saib neeb, txawj saib mob saib ntsaj tej xwb, mas tus no mas lawv hu ua tus txiv yaig no. Tab sis txheej tam sim no mas peb Hmoob ib txhia nej hais tias txiv neeb txiv yaig, nej tseem muab ua ib lo lus coj los hu tus txiv neeb lawm, tiag tiag mas tsis yog na. Thaum ub mas tus txiv neeb mas yeej yog tus txiv neeb, tus niam neeb yeej yog tus niam neeb na, ho tus txiv yaig no mas yog tus uas saib neeb thiab tsis tas li ntawd los yog tus saib mob saib ntsaj, mas nws tsis txawj ua neeb tab sis mas nws txawj saib mob saib ntsaj tej, saib tus txiv neeb ua neeb tej mas tus no mas yog tus txiv yaig no na. Yog li ntawd kuv kuj yuav muab tham rau peb sawv daws tau mloog tau paub raws li no. Tias qhov twg tham tau yog no los peb sawv daws khaws coj mus ua dab neeg hais. Qhov twg yog tias tham tau tsis yog no los nej cov niam neeb txiv yaig los puas txiv neeb txiv yaig tej nej kuj pab zam lub txim pub thiab, nej kuj ho sau ntaub sau ntawv tuaj qhia rau kuv thiab. Kuv los kuj tsis yog tias ib tug uas yog ib tug txiv neeb txiv yaig yuav paub txhua tsav txhua yam na. Kuv hais ncaj ncaj tias kuv yeej tsis txawj neeb tsis txawj yaig tsis txawj ib yam dab tsi li. Kuv tsuas yog nyiam nyiam nrog tej laus tham ces kuv kuj paub, tej laus kuj tham qhia peb ces kuv kuj hnov kuv kuj paub li no los thiab xwb. Ces kuv kuj yuav muab tham coj los cheem tseg li no lawm xwb na. Yog li ntawd kuj ua tsaug ntau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tsoom nkauj muam nraug nus tib si uas nej tseem qee nej lub sij hawm muaj nuj nqes tig los mloog nrog rau kuv zaum no thiab. Ua nej sawv daws tsaug ntau ntau na. Tom qab no los kuj thov kom nej pab subscribe los puas sis pab tiv tam rau peb tshooj YouTube Hmoob Kev Dej Channel ntawm no thiab. Ua sawv daws tsaug ntau ntau, peb mam li sib ntsib dua zaj tshiab tom hauv ntej no, sawv daws nyob zoo.